Nyob zoo lawm, nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg, hnub no tshav kub kuv nqhis nab vam ne, kuv cas mus yuav cov khawj ua nab vam no ua na ha. Kuv tsis txawj ua li, kuv nyuam qhuav thawj thawj zaug yog hnub no xwb. Kuv pom lawv ua ua hauv YouTube, kuv xyaum ua ib yam li lawv no tiam sis kuv mus txog tom lawv lub hab, Nplog lub hab no yom. Mus txog tom Nplog lub hab ne, kuv mus yuav cov khawj, cov peeb ntawd na yom. Kuv mus yuav cov peeb coj los ua na ua cas es kuv mus yuav tsis muaj peeb mov nplaum na, tsis muaj peeb mov nplaum lawm ces kuv yuav lawv ib hnab peeb qos ntoo na yom. Ces kuv coj los ua na, ib yam maum Nplog hais rau kuv hais tias, niag poj Nplog na hais rau kuv hais tias peeb qos ntoo xwb los yeej ua laib kawg, nws twb ua nws niaj hnub ua ib yam nws, nws txawj ua nab vam noj, nws niaj hnub ua tom tab laj. Kuv xav xav noj, kuv nyiam noj nab vam no yom, ces kuv niaj hnub mus yuav ces kuv thiaj xav tias yuav li yuav xwb ces kuv loo mws ua ib zaug na yom. Kuv mus yuav ces nws hais ntawd rau kuv, nws yeej niaj hnub ua, nws yeej ua tib co ntawd xwb, nws tsis siv mov nplaum, peeb mov nplaum yom. Ces kuv tsis txawj ua thiab, kuv sim ua ib yam li lawv ua hauv YouTube na cas kuv tsis txawj ua, xyov cov qaib qas no xyov lawv muab ua li cas ne yom, es lawv ua tau tej lub hlawv zoo kawg. Xyov yog lawv rhaub dej hlab los yog lawv muab hau los yog lawv tsau dej txias ne, kuv sim tsau dej txias ib zaug cas cia li tawg tag ces tsis zoo nkauj. Ces ntawm no yog kuv rhaub dej kub los hlab na, kuv kha kha hau, kuv yeej ua ua thiab tiam sis kuv kha hau nws tsis zoo nkauj na yom, nws tib co niag nplaum nplaum ho su su zoo li ntawd xwb ces nws tsis ntxim qab na, nws tsis ntxim qab ces kuv tsis paub yuav ua cas ces kuv thiaj li, kuv yuav lawv cov peeb qos no los txog ces kuv muab tov ib yam lawv hais ces nws tsis muaj cov peeb mov nplaum yom, ces kuv siv tib co peeb xwb ces cas kuv muab puab tsis laib, puab tsis laib ces kuv thiaj rau dej kub kub ces kuv tias kuv tsis txawj ua ces kuv rau dej kub kub ces kuv yuav sim ua lawv cov kab lias na yom, es thiaj ntxim qab ces kuv muaj ib yam peeb xwb ces nws puab tsis laib ntawd ntshe nws tsis muaj cov peeb mov nplaum los nws tsis sib nplaum. Cov niag peeb qos no yus muab tov dej ces nws cia ntws ib yam li dej na yom, nws cia ntws ua ntub dej txog twg nws cia ntws txog ntawd ces nws tsis sib nplaum na, txhob kov txhob kov. Ces kuv tsis paub cas ces kuv thiaj li muab puab ib lub ib lub no rau dej kub kub ces kuv thiaj muab puab no tso rau hauv ces thiaj laib cov qe qos no na. Ntxim qab kawg, ntxim qab kawg, thawj zaug kuv ua ib yam lawv ua hauv YouTube tiam sis twb tsis txawj ua, tsis txawj ua, ua laib zoo no xwb. Kuv nyiam noj nab vam no lawm, kuv nyiam noj nab vam ne. Kuv yuav tas li tom tab laj noj xwb, hnub no kuv thiaj xav tias kuv loo mws ua tiam sis cas tsis zoo siab xav li. Yus pom lawv ua zoo li nyaij nyaij tiam sis thaum yus mus ua kiag cas tsis zoo li xav na. Pom yus ntsia hauv xwb mas lawv ua zoo li nyaij nyaij tiam sis yus tsis tau mus kawm dua thiab yus ua thaum ntawd peb tseem me nyuam ntxhais hluas nkauj ces peb ib co phooj ywg peb yeej ua ua nab vam noj kawg tiam sis peb cia ua nyaij nyaij npej nyaij nyaij rau kiag dej ces muab hau xwb na yom. Qab khaws kiag lub, cia li muab hau ces tau cov niag nplaum nplaum peb nyiam nyiam ua xyaw taub los xyaw es qos tsw ha tej ntawd xwb na yom. Ces yus kuj noj coob coob ke ces yus lam noj ntawd kuj qab qab kawg thiab tiam sis nws npej nws muaj tso nplaum nplaum ntawd nws tsis zoo li cov yus yuav tom tab laj yom. Tab sis kuv los yawm txiv no kuv nyiam noj thiab ces kuv thiaj xav tias kuv ua tiam sis cas tsis txawj ua. Thawj zaug xwb xav hais tias loo mws ua tiam sis tsis txawj ua. Yog tias nej leej twg paub no ces nej pab comment qhia kuv thiab lawm kuv, cas kuv tsis txawj ua nab vam noj li, kuv nyiam noj kuv xav tias kuv yuav mus kawm no tiam sis tsis muaj nyiaj mus kawm thiab. Lawv kawm lawv qhia kim kim ces tsis muaj nyiaj mus kawm thiab na yom. Ces yus xav tias yus los mus ua, lawv twb ua xoo li yooj yooj yim ces los mus ua, tab sis cas kuv qhov tiag kuv tsis txawj tsau cov qaib qav no na, tsis txawj tsau cov qaib qav no. Ntawm no ces kuv rhaub dej kub los hlab xwb na, ces nws kuj zoo nkauj no tiam sis nws tsis tau su li, nws nyuam qhuav pib su xwb, es ntshe yuav lawv tos ntev na. Ho cov ntawm no ces nws kuj tiav log li no lawm. Cas yus ruam luaj ua tsi tsis paub ua li lawm. Ib tsoom me phooj ywg, yog tias nej leej twg paub es tsau cov qaib qav los yog nws hlab cov qaib qav li no li cas no ces nej pom kuv daim clip no ces nej comment qhia rau kuv na. Kuv xav kawm, kuv xav ua noj, kuv ob tug me nyuam los nyiam noj ho. Kuv nyiam noj, nyiam noj khoom qab zib, nyiam noj nab vam. Tag nrho khoom qab zib ces kuv nyiam noj nab vam lawm xwb. Ces kuv xav noj tab sis hnub no kuv thiaj li los mus los ua, ua ib hnub no twb 10 moo yuav txog 11 moo no ua tsis noj li. Xyov yog yuav tos tas twg mam tau noj li lauj, maj maj noj li os. Ntawm no na, ntawm no yog nab kab thib thiab nab tas. Ho kuv cov peb no ces kuv muab mus cia lawm, kuv ua ib qho me xwb rau qhov tias kuv tsis txawj ua ces tsam pliag nkim ces kuv muab coj mus cia lawm. Ces tshuav nab tas thiab cov ntawm no kuv tsis tau ua kua na, kuv tseem tos cov qe qav ntawm no kom nws su kom lawv zoo nkauj tso, kuv mam li ua kua ces mam li coj sib tov ne yom. Ces kuv tsis tau ua na. Maj maj noj kawg tiam sis tsis tau ua tiav li os. Yog tias nej leej twg pom kuv daim clip no no ces nej yog kuv cov, yog nej txhawb txhawb nqa kuv, nej pom kuv daim clip no ces nej, yog tias nej paub ua no ces nej pab comment qhia kuv thiab rau qhov tias kuv tsis paub ua. Kuv nyiam noj sis cas nyiam noj xwb ho tsis paub ua tsis txawj ua li as. Es li ntawd na, kuv los ua daim clip no qhia nej li ntawd xwb os, tias kuv nyiam nyiam noj sis cas kuv tsis txawj ua, kuv ua tsis laib noj li. Kuv pom lawv ua mas yooj yooj yim xwb tiam sis cas txog thaum yus los mus kiag cas zoo li ua tsis laib noj. Ntshe tej zaum yog kuv tsis siv cov peeb mov nplaum na yom, kuv mus yuav tsis muaj, lawv yuav tsis laib los ces tsis muaj ces lawv thiaj, mov nplog thiaj tias siv cov ntawd los yeej laib kawg, lawv yeej siv cov ntawd ua xwb ces kuv thiaj siv li ntawd tiam sis xyov yog yus tsis txawj ua los yog li cas na yom. Kuv kuj tov raws yam lawv qhia xwb tiam sis ntshe yog yus ua tsis haum li cas na ces kuv thiaj ua tsis laib cov kab lias es ntxim qab es kuv pom lawv ua ntxim qab na. Kuv nyiam noj, kuv pom cov kab lias ntawd kuv nyiam ua sis kuv ua tsis laib ces kuv cia li tsum xwb na. Ces kuv thiaj ua laib cov qe qaum kheej kheej li puas tas ntawd xwb ces ntshe lam noj li ntawd xwb os. Es li ntawd ntsib nej li ntawd na. Yog tias nej leej twg pom kuv daim clip no no ces nej comment rau kuv thiab hais tias yuav ua li cas li cas thiaj tau noj thiab no na. Li ntawd xwb os, peb mam sib ntsib dua lwm zaus na.